My ogbonge correlistic people, how una dey this morning? How una dey this afternoon? How una dey this evening? Depending on that time when una take come across our video. Na that time we take dey hail, na that time we take dey salute all of una for inside this place. My people, my people, tori wey e jabrata for my table be say, hey, hey, Mercy Johnson don come out, come talk o. E don come out, come reply all those people wey e be like say dem dey drag am like I better pass my neighbor, say make e talk, make e talk, make e talk, make e talk. E say wetin e wan talk. Dem say inside matter so, Mercy Johnson and Destiny Etiko, una know say before, two of them close well well. For inside Nollywood industry, these two people na people wey everybody dey like reckon with because dem dey sabi act, dem dey act with passion. Two of them sef come be like dem say dem get the same color. No be now wey be like say Destiny Etiko don over fair now. You understand? My people, my people, una know say tori reach our table before. Tori come jabrata for our table when dem come dey talk am say Mercy Johnson and Destiny Etiko, dem dey give theirself gbas gbos. Say two of them dey gbege each other. Wetin come make dem dey gbege each other? Na I wan carry tori knack una so. Dem say Destiny Etiko come go dey go lash Mercy Johnson husband. My people, make una fear men o. That man wey be say every minute, every second, na so Mercy Johnson dey advertise am for television, dey advertise am for inside our screen. So all of us don see that man to be very quiet and gentle man, man wey no go fit hurt fly, wey no go fit hurt wife at all. Na so all of us don reason the man to be o. All of a sudden, my people, my correlistic people, we come hear say the man dey lash Destiny Etiko. Come say, wetin Destiny Etiko get wey this Mercy Johnson don get wey go make her husband dey look elsewhere? But when we come see am, when we look the backside, Destiny Etiko own, e arrange pass am. My people, Destiny Etiko, everybody don see am now say na true, na true for that word. Everybody don see am say na true. You know why? Get one prophet wey come release word, one man prophet for inside Ghana. E come release word, e come say make Destiny Etiko dey careful. E say one of e co-actress husband wey she lash, e say that one dey come for am. That one wan harm am o, my people. Now we come say, hey, no need to search further, because that time Mercy Johnson and Destiny Etiko, dem be like five and six. Two of them close well well, but all of a sudden, closeness come scatter. Wetin come make closeness scatter now, we no come know. But as this prophecy come come, come say, okay, na Destiny Etiko be the woman or the girl wey be the same Nollywood actress wey dey lash Mercy Johnson husband. Mercy Johnson don come out come talk say im leave vengeance for God o. Na God go answer am, na God go vindicate am. Im no go follow anybody dey drag up and down for inside internet. The girl no dey too talk, una know am. Mercy Johnson no dey too talk. All of una know na. She dey like keep her own secret. Una remember that time wey be like say dem still come out come talk say one woman say, one Cameroonian woman say na im born Mercy Johnson. When dem dey drag the matter up and down, we come dey wait for Mercy Johnson to talk. We wait, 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 wait. We nearly wait tire. Mercy Johnson no gree open mouth talk. But this one wey be like say this prophecy come come out, and all of us know as Mercy Johnson and Destiny Etiko take dey close. When we come see this matter, say this prophet come talk am say Destiny Etiko make e dey careful, my people. We don reason Mercy Johnson to be person wey go fit hurt fly. So we still dey look the prophecy, we dey look am go here, dey look am go there. Say, ah, could this be a true or a real prophecy? Because the husband, so that time Mercy Johnson talk am say he no go fit dey allow him husband dey come shoot with am. You understand? He no go dey allow him husband dey come location with am, based on say the husband, una dey hear, people eye dey body. And e look am say him husband na man wey be say e dey quick fall. Una know say Mercy Johnson no dey carry the talk talk. Im marriage business, life, e no dey carry dey bring am come inside this internet. My people, she just dey keep her space. Even when the thing dey flare for inside internet that time, say Destiny Etiko dey lash Mercy Johnson husband, Mercy Johnson no open mouth talk. But how we come take believe Mercy Johnson come draw body take from Destiny Etiko? The way two of them take dey flow, two of them take dey put story together, dey happy together. Mercy Johnson just come withdraw. Now we say, ah, be like say this prophecy wey this woman dey talk so, na Destiny Etiko. Una know say Destiny Etiko, if e go party like this, the way e take dey spray money, e come make us believe say e dey do runs, because she don first come out come talk say she no dey do runs. Now we say, mbado, this one no be Nollywood money. Una know say the Nollywood na peanuts dem dey pay them. Dem no dey pay them better better money. This one no be Nollywood issue. This issue now na say this babe, e dey runs big big men. And you know say Mercy Johnson husband na big man, yes. He's a politician. He has fleets of hotel, plenty for everywhere. My people, my people, this Mercy Johnson husband matter, when e dey flere for internet, dey flere for everywhere, I don see am, you sef don see am, when dem say Destiny Etiko dey follow Mercy Johnson husband. Mercy Johnson say e no go get mouth take talk for matter o. Say e no go get mouth take talk for inside matter o, my people. Na so we dey watch am, we dey watch am, not until prophecy come come. When the prophecy come, na we come believe say yes, na true, na true. Mercy Johnson na person wey be like say is worthy of emulation o. Even if e husband dey lash dey go, e no go concern am based on as e take see e matter, e dey take am like that. E no dey reason wetin people dey talk for inside Nollywood, say she just keep her family off from internet, she no dey let people know. But before before, when Mercy Johnson just marry new that time, when dem say na person husband e carry, that matter, the woman drag am for ground, drag am go here, drag am go there, people drag am, e come say e no get wetin e go answer people, not knowing say the man never even do divorce before e come carry our popular Nollywood actress say e go marry am. From there, na we come say, ah, this woman, e really tough. We dey say e wan marry person husband, Nollywood actress, e wan marry person husband. We talk the matter go here, talk am go there. My sister, my brother, the matter no concern Mercy Johnson o. Mercy Johnson just still sit down, tanda for where tanda, dey do e thing, dey go. My people, my people, no be small. The Ghanaian prophet say e get one Nollywood actress wey be like say e snatch another Nollywood actress husband. That is, e dey give am cassava. That is, the Nollywood actress husband dey give another Nollywood actress cassava. Now, so when dem talk am, dem say so e come make the two actress no dey too flow well again. But as dem no dey too flow well again, two of them now so make the one wey be say snatch person own, make e dey careful, because that other one wan revenge. My people, as I get am, say make I tell una say see wetin dey sup o. Destiny Etiko don enter one chance o. But Mercy Johnson, we dey look am like who no go fit harm person, e no fit do person anything bad. I go see una again. Una stay out of trouble, eh? Bye.